Spor AŞ Handbol Kulübü sporcuları ve eski eğitmenleri artık yeni dönemde diğer tesisimiz olacak çünkü. Hep beraber yakalamışken günle alakalı onların fikirlerini alalım istedik. Sizden başlayalım, tanıyalım seni. Adım Selçuk, soyadım Ekinci. Handbolda kaleciyim. Bu handbol bana yararlı olduğunu düşünüyorum. Spor okullarında devam ediyoruz spora. Evet, artık sürekli devam edeceğim ben bu sporu meslek edinmeyi planlıyorum. Tamam, ömür boyu spor o zaman. Peki bugün nasıl buldun alanı? Bugün çok güzel buldum alanı. Hani bir sürü etkinliklerine katılıyorum. Yani Spor AŞ'ye teşekkür ediyorum böyle bir etkinlik düzenlediği için. Peki biz teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Sizi tanıyalım yakışıklı. Adım Mustafa, soyadım Solak. Handbol takımında sağ oyun kurucuyum. Bugün etkinliği çok beğendim. Etkinliklere katıldım. Spor AŞ kulübüne de teşekkür ederim. Peki. Hocam sizden sonra bırakacağım. Sizi tanıyalım. Adım Emirhan, soyadım Aydoğdu. Handbol takımında pivot oynuyorum. Bugün alan güzeldi. Etkinlikler çok boldu yani. Zevk alarak hepsine oynamaya çalıştık. Böyle güzel oluyor. Spora devam edeceğim inşallah. Teşekkür ederim. En son sana geldik. Batuhan Alper Oynanak ismim. Handbolda sağ kanat olarak oynuyorum. Bugün de burayı çok beğendim. Yani her zaman olduğu gibi. Etkinliklere de katılıyorum. Teşekkür ederim. Peki. Hocam size dönelim. Öğrencilerinizle birliktesiniz. Aynı zamanda alanda görevdesiniz. Siz nasıl buldunuz? Öğrencileriniz nasıl bulmuş? Tepkileri alalım sizden. Etkinliklerimiz zaten her zaman olduğu gibi çok eğlenceli ve çok enerji dolu oluyor. Çocukları da salon stresinden, baskısından birazcık daha kurtarıp doğayla buluşturup daha çok motive etmek için böyle etkinlikler düzenliyoruz. İnşallah daha faydalı, daha güzel etkinliklerimizle birlikte devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler size.